kirjavahetus käis tavaliste kirjadega enamasti eesti keeles, vahest oli ka vene keeles ja õnnelikul kombel on need väga suures osas meil säilinud ja sellest me teame päris palju, mis isa laagris tegi. Ta kirjutas ka ise märkmeid, kirjad olid tavalised, pakke sai saata, tavaliselt 7-8 kilo oli pakk, seal oli siis toiduaineid ja vahest oli seal midagi ravimeid ja marlit ja mõni tarbeasi ja vihikuid ja mitte raamatud ei saanud saata, aga kirjatarbeid, hambapastat ja hambaharju ja selliseid asju ka, hügieenitarbeid. Aga kui palju neid saadeti ja kui palju kaduma läks, muidugi täpselt ei tea. Kirjad olid kõik nummerdatud, aga kuna nad käisid sellise vaheliti kuuajalise või 2-kuulise intervalliga, siis tihtipeale läks ka kaduma ja mitte kunagi kõike kätte ei saanud. Seal oli neid vahepeal neid manulisi ju valvurite hulgas ja vangide hulgas ja platnoide võim oli ka nendes laagrites, kus oli tegelikult eestlasi või neid poliitvange palju, aga vangi perioodil selliseks kokkuvõtmiseks siis näitan, siin on ühe tavalise kirjaümbriku paberit, muidugi on alati vähe vangilaagris või siis üldse Venemaal ka kirjavahendeid Siberis hiljem ja siis ühe ümbriku lahti volditud siseküljele on isa siis teinud endale eesti-vene sõnastikku kirjutanud käsitsi pliiatsiga, kus on siis isegi siin käände ja pöörde lõpud ja ju siis seda vene keelt seal ta õppis. Ta oli ise muidugi selles mõttes ka huviline, et ta oli suur malemängija ja margikoguja ja ka see üks väike margialbum, mis oli tehtud mingist kättesaadavast materjalist, kirjaümbrikest või midagi. Ja need kõik ümbrikud, mis on säilinud, sealt on kõik margid ilusti välja lõigatud ja maha võetud ja seal albumis, nii et ta vangilaagris sai ka tegeleda margi kogumisega. Ta ei suitsetanud üldse, ta polnud kunagi suitsetanud, aga tubakanurm oli ette nähtud vanglas ja mis sellega ta siis tegi, oli selline võimalus, ta vahetas tubaka leiva vastu ja leiba ta mitte ei söönud ära, vaid leivast ta tegi malenupud ja malenuppudega siis mängiti jälle sõnaga raha või leiva toidu peale malet, nii et see oli selline ringlus, seda ta rääkis. Pakke sai saata ja kirju kontrolliti, aga neid näiteks šokolaadikonfekite või tavaliste kommipaberite siseküljele oli siis kirjutatud päris pikad kirjad ning neid on ka päris mitmed järgi, sest et tavalise paki sees kirja ei tohtinud saata, seal oli ainult nimekiri ja kirjad saadeti eraldi, kuna nende kontrollid olid ilmselt eraldi süsteemid. Aga siin üks näide siis, mida kirjutab siis ema, keda omavahel Änniks kutsuti siis, Erna, kirjutab siis isale laagrisse. Lapsi vaadates tõmbub süda kokku. Kas tõesti pean nende tripsudega kord rändama kaugele kodust võõra rahva hulka? Kuid loodame siiski kõige paremat, kuigi praegu on lootust vähe, kuid keegi ei tea, mis tulevik toob. Suudlusi meilt 4 N. Nii et see on sellel ajal, kui veel küüditamist ei olnud, aga ajad olid juba ärevad. Oli oht, et võib-olla midagi on tulemas, aga lootust ei kaotatud või vähemalt need kirjad muidugi ja see käib ka teiste kirjade kohta, mis laagrist mõlemat pidi on saadetud, esiteks on nad optimistlikud, sest et vangilaagris ei saanud ju saata asju, mis seda olukorda seal veel hullemaks meeleolu mõttes teeks. Teiselt muidugi oli vangla tsensuur päris korralik ja tagantjärgi naljakas või koomiline on lugeda, kui ka need vangid omavahel, kuna ma ütlesin, minu emapoolsed 3 onu olid laagris ja kirju vahetati, siis kord oli seal kirjutatud, et minu teenistus nüüd siin hakkab lõppema ja umbes nii ja siis teised ütlesid, et nagu ma tean, et teie pere asus nüüd uude elukohta ja siis oli aadress, aga aadress oli muidugi Krasnojarski krai. Vangilaagri
põli siis lõppes 49. aasta suvel. Laagrist väljumisel oli kõige suurem šokk see, et teda ei lastud pere juurde, sest et vahepeal oli olnud 49. aasta märtsi küüditamine. Ja siis see tabas siis ka muidugi minu ema peret, kuna tegemist oli rahvavaenlase perekonnaga. Kõik, enamik, kes olid vangis poliitilise paragrahviga, siis nende perekonnad küüditati. Ja kui talle öeldi, et teda saadetakse, et mitte mingil juhul ta ei saa oma perekonna juurde, kes on asumisele saadetud Siberisse, vaid saadetakse Eestisse. Et enam midagi hullemat ei saanud nagu olla. Et see, ja huvitav veel, et kõik need ajad, kui isa vangilaagris, seal oli ka liikus ühest kohast teise. Ema lastega Siberis ühest kohast teise. Et see kirjavahetus ja rahakaardi vahetus toimis kogu aeg.